Konwencja ruchu paliczota w Szczecinie została zakłócona przez grupę mężczyzn i kilka kobiet, którzy najpierw na sali, potem w holu Pleciugi wykrzykiwali nieprzychylne paliczotowi hasła. Sytuacja miała charakter demonstracji przeciwko politykowi, doszło jednak do przepychanek i musiała interweniować ochrona i policja. Sytuację dość zaskakująco skomentował poseł Prawa i Sprawiedliwości, który zadymiarzy bronił. Jest coś niegodnego i niestosownego w tym, że ochrona szarpie młode panie, młode kobiety. Jest coś niestosownego rzeczywiście w tym, że partia, która słynie z różnego rodzaju niezwykle brutalnych, wulgarnych wręcz happeningów i obrażania swoich adwersarzy, i to w sposób niezwykle wręcz rynsztokowy, w momencie, kiedy spotyka się z krytyką, reaguje siłą i reaguje agresją. Czy rzeczywiście jest czego bronić? To, co poseł Brudziński nazywa krytyką, trudno nazwać czymś innym jak zwykłym, pospolitym chuligaństwem. Poseł PiS uważa, że za to, co Janusz Paliczot mówi o przemyśle stoczniowym w Szczecinie, powinien zostać przepędzony stąd raz na zawsze i że taka z niego lewica jak z posła baletmistrz. Jeżeli tutaj u nas w Szczecinie pojawia się człowiek, który do polityki wszedł ze świńskim ryjem i z gumowym penisem i mówi nam, zwraca się do bezrobotnych stoczniowców, że on nie będzie gadał głupo o jakiejś reaktywacji stoczni, żadnej stoczni w Szczecinie nie będzie, no to jedynie co w pełni, że tak powiem, pokojowym i takim koncyliacyjnym stylu mogę powiedzieć, aby wrócił do Biłgoraja do produkcji swoich sztachet, czy co on tam produkował, i taniego wyrobu wino podobnego. Ruch Paliczota nie zamierza odpuścić narodowcom sytuacji z niedzieli i w wysłanym do mediów komunikacie pisze, że w Komendzie Miejskiej Policji Szczecin-Niebuszewo pełnomocniczka okręgu 41 Wiwianna Pędzińska-Zatrzewska i Daniel Michalski, asystent posła Andrzeja Piątaka, złożyli zawiadomienie o możliwości popełnienia przestępstwa przez grupę zamaskowanych narodowców, którzy przerwali kongres gospodarczy ruchu Paliczota. Sprawa więc będzie mieć ciąg dalszy.